Abilidad, hindi basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela, siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na ating laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin, bagkus kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, otro magandang afternoon, mga kasangkayan. Nasulod na kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Para yana nga Sabado nga adlaw, weekend edition, January 17, 2026. Kay Ate Daisy, iton iyo ka-partner. Ngada la gihapon hiton kaalas 6. So, 1 hour nga aton program. So, nangungumbida kami para hin 1 hour nga sarayaw. Ballroom dancing. And I hope nagin mabinungahon an aton usa ka adlaw. Bisan kon Sabado. Nakatutok man kita, no, didi hiton mga household chores. Bisan pa kuno, ate, iton pagpinanimos, di la harumamay adton mga naapektuhan, ano, hadton bagyo. Sige. Kay kami iton amon na la may ibubulig, ano, didi naman ha Radyo Pilipinas. Siyempre, pag-broadcast, ano pa iton mga lugar dida nga mga apektado at ano iton iyo need, permanente, ano, nagkikinahanglan hin mga relief goods, items, para iton aton dida mga apektado. An sana dangaton kamo ha pinakamadagmit nga panahon. So again, 1 hour kita nga magkakaharampang. And parehas ba didi ha syudad hiton Borongan iton iyo kahimtang nga waray na uranay yana nga saka maghapon? Ano, waray na. Although may-ada la mga pagdampog, ano, diri pa gud full blast. Ada kasi aton mga kadampogan. Pero at least nakaalpas na dinhi ha aton. Bisan kon kanina nakada pa kita storm signal number 1, an kikitaon ta yana. Ano iton siring hiton PAGASA. Kumusta iton aton mga taga Northern Samar? Usa naman iton hin napuruhan, ano, bisan kon waray talaga mag-landfall, waray kita an mata hadton bagyo, waray hiduot nga dihang katunaan, nahiupod kita, no? Nalawit kita hadton bagyo. Lawit la ba kuno adto, ate? Kasi waray man hiya mag-landfall, no? Pero part hadton bagyo na kuan kita, naigo, ano, sirkulasyon ba kon tawagon. Sige, kadion ta la anay aton kabutang hiton aton panahon kay kanina nasiring man nga storm signal number 1 pa kita. I hope yana nga mga oras waray na, no? Para naman aton mga gusto magbiyahe, makapagbiyahe na, kasi damo aton mga stranded, labi na aton mga tipatabok ngadto ha Cebu, aton mga tiatinder hiton nga Sinulog, no? Makikiusa hiton nga Sinulog Festival. Aada hira na-stranded dida ha Ormoc hiton port. Hala da, kulawi ta la anay, kulawi ta la anay didi. Pero may-ada ngani live forecast tikang ha DOST PAGASA, kukuhaon ta Engineer Alquin. An iya adi, aton bulletin number 15, tikang hiton DOST PAGASA kanan yana nga alas 5, bahin hini nga tropical storm Ada. Hala, okay. Mabagyo la gihapon didto naman hiton Bicol region, haros bug-os nga Bicol region, samtang nagios hi Ada ha direksyon nga norte, norte-weste. Dida hiton kadagatan hiton Catanduanes yun. So, waray hiya talaga pa magla-landfall o probably diri hiya mag-landfall. Ano, han yana kuno nga alas 4, an iya lokasyon nakada ha 14.3 degrees north. Okay, may-ada naman niya kakusgon nga hangin. Okay, kusog talaga hiya, nag-intensify. 85 kilometers per hour harani hiton sentro, subasko naman nga 105 kilometers per hour. Hala, storm signal number 2 didto ha Camarines Norte, damo naman nga lugar ha Albay, Catanduanes, sa Camarines Sur, ha Naga City upod na. Storm signal number 1 naman. Hala, Visayas. Upod pa iton northern ngan central portion hiton Eastern Samar, ha. Ada pa kita hiton storm signal number 1, pero maluoy la, no? Waray naman, bisan ngadto ha Oras, no? Waray na niyo didto uran. Okay, Northern Samar. Bug-os pa Northern Samar, signal number 1. Northern and central portion hiton Eastern Samar, ibig sabihin, central portion nga indapit tubtob. Uy, bisan dinhi ha Borongan. Storm signal number 1 pa. Basta nganhi tubtob ha kuan, ha Borongan ngadto ha Maslog ngadto ha Jipapad. Tapos ha part naman hiton Samar, northern and central part hiton Samar, tikang ha San Jorge, San Sebastian, Villareal, Zumarraga, Matuguinao, Pinabacdao, Almagro, Calbayog City, Talalora, Jiabong, Pagsanjan, Catbalogan, Gandara, Motiong, Santo Niño, Tagapul-an, San Jose de Buan, Santa Margarita, Tarangnan, Calbiga, Daram, Paranas ngan Hinabangan, pati na iton Biliran. Ano, an dinhi naman ha aton, basta nganhi tubtob ha kuan, ha Borongan City, ngadto ha Maslog, ngadto ha Jipapad. Hala, kon kukulawan ta naman dida adton iya mapa, talaga mari-curve hiya. Ano, hingangan hidapit hit kadagatan pa hiton Eastern Samar. no, hit Eastern Visayas, dida hiton January 22nd. So, waray dida kikitaa nga magla-landfall, pero giharani hiya hiton Catanduanes. Ano, han kanan yana nga alas 2 han kulop. Ano, giharani hiya dida ha Catanduanes. Asya nga yana, subido pa iton ira uuran. So, talaga, kuan hira, hagup hira hiton bagyo, kaya la adton iya mata, diri naka-landfall. So, diri na hiya mahingangad hiton katunaan, ma-recurve hiya, nga hin mabalik pa ngani nganhi hiton kadagatan hit Eastern Visayas, ha? Dida hiton January 22nd. Da sana, diri ka na gali hiton bumalik, ano? Sobra na iton imo hatag nga danyos nga di naman ha aton, ano? Hala, kulawan ta. Adton eksakto niya nga lokasyon, han yana nga alas 3, anay kulawan ta didi, ha? Han yana nga alas 3, nakada hiya ha Bagamanoc, Catanduanes. Iyon. Tapos, iton apektado hiton Tropical Storm Ada, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay. And then, pati gihapon kuno kita, pero so far, waray naman. Ano, ngan didi naman hiton aton, hala, kon nakabutang didi hiton aton naman kadagatan, Northern Luzon, the rest of Visayas. Kay ada pa 2.5, no? 2.5 meters iton kahitas-on hiton balod. Di nag-iibalori. No, kon sugad. An aton oras, may-ada na kita 17 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. Hin-o na iton aton mga kapartner yana nga oras? Siguro mga busy ano iton iba. Kay ano kuno ate, busy kay syempre, probably ano, dara aton iba mga binaha talaga. Ano? Mario Libril, magandang afternoon. Thank you for joining. Pati hi Vivian Hesity Alima. Hello, ate. Pa-shout out didi ha bukid ha Barangay 2, Balangkayan. Probably hi Vivian, waray ini kabaha, ano? Kadak-an adton mga binaha nga diha norte dadaman nga dapit hiton aton naman probinsya. Di ba, bisan nga di ngani kuno hadton may-ada Guiuan nga area kakulop, diri gud hiya giurani. So, concentrated an nganhi ha Borongan, ngadto dapit, ngadto ha Northern Samar na hiya. Asya it an giurani ngada han kagab-i, no? Okay, so may-ada pa ngani kita mga kuan. May-ada pa kita dida mga photos, mga kanan ano kuno iton ate nga mga photos nga available. An aton iton dida ginkulawan, amo an kanina didto iton ha kuan, didto ha Dolores. Caglao-an, ano nga area? Asya iton hiya dida. Ngayon, usa pa daman dida nga barangay. Kanan kakulop iton. Tapos may-ada ngani igin-ayo, pero adto nga mga pamilya. Tas an usa naman daman dida nga mga photos, iya da didto iton ha Caglao-an. Tikang iton nga photos iton Dolores Municipal Information Office. Gihalarom mi, ano, gihalarom mi duman talaga adton ira dida baha. Dolores, Caglao-an ngan Santa Cruz nga hin Japitan. Dara it han waray hunong nga pag-inuran. Imagine, oh, yada haros bubong na la hiton balay, ano. Tapos adton ira mga pump boat. Yada hiton kalsada, ano. Ganon hiya kahitaas. Yada, duungan hiton pantalan, no? So, syempre, pagharani talaga hiton salog, pag-iurani, usa talaga it hiya nga diretso, ano, nga naapaw. Nagsusulwak ba? Yada naman, didto iton ha Barangay Bigo, bungto naman hiton Arteche. Didto iton kanan Arteche MDRRMO iton hiya nga photos. Imagine, ahon, kalawi dida iton ira kalsada. Basta nahingadto na kami kaya hit nga lugar nga Barangay Bigo. Tapos iton hiya, hataas iton hiya nga lugar. No, hataas iton hiya, tikang dida hiton ira salog, pero kon naapaw iton salog, naaabot talaga iton hira. Kuan it hiya, magdurugtong iton hira hit ngadto naman ha Jipapad. So, kanan Dolores, kanan Arteche MDRRMO photos iton hiya nga aton nagin source. Tapos, masiring naman kamo, pira ba talaga to na stranded nga mga pasahero nga da iya na nga adlaw, ano, dara hiton nga maraot nga panahon, dara hiton nga bagyo. Hala, it kanan dinhi hit Eastern Visayas, kulawan ta la anay iton kanan Eastern Visayas. Kanan Mindanao, Southern Tagalog, kanan Bicol Region, kanan Eastern Visayas. Hala, kanan Eastern Visayas, kukulawan ta dida stranded, kadadamo, haros 3,000 nga mga pasahero. Tapos mga rolling cargos naman iton hiya, 7,304. Ano, mga kuan ini hiya, mga auto. Na mga auto ini nga mga isinasakay kunta iton hiya, iton mga barko. Tapos adton mga barko naman nga stranded, iton mga dagko nga mga barko, unom. Tapos adton na, oo, hain naman ini, na hain ini nga mga, uy, pinisok man. Tapos kon susumahon, it kanan dinhi la ha aton ha, hit kanan Eastern Samar, pira ba talaga adton mga naapektuhan? Basar hiton na report hiton na PDRRMO. Kon gaano kadamo adton na mga apektado. Inabot hin 118,000 ka tawo. Ano, 118,000 ka tawo o ekibalente hiya hin 34,000 plus o haros 35,000 nga pamilya adton mga apektado hini nga tropical storm. Dinhi la ini ha, ha Eastern Samar. So, adton mga naapektuhan, uy, pati ha Guiuan, ano, may-ada dida hini nga 118,000 ka tawo. Ha Guiuan, dinhi syudad hiton Borongan, ha Oras, ha Laua-an, Llorente, Sulat, Can-avid, Maslog, Jipapad, pati ha Taft, San Policarpo, ngan Dolores. Ano, basar ini hadton situational report number 4 han PDRRMO nga iginpagawas han tipag-urudto yana nga adlaw. Ano? So, may-ada 2,846 ka tawo o 822 nga pamilya tikang ha Guiuan, Can-avid, Borongan, Jipapad, Maslog, Sulat, Oras, Taft, Dolores, ngan San Policarpo an nag-evacuate. 95,000 naman nga mga barangay adton kadak-an, hinuphop na yana adton baha, no? 95 nga barangay. Oras kan Ave, Dolores, Jipapad, Sulat, Maslog, Taft, ngan San Policarpo adton binaha, pero yana hinupa na o hinuphop na kadak-an adton baha. And then may-ada mga nahipatik nga landslide ha Oras, dida ha Barangay Balocawi. Ay, kinita kit kakulop, ano. Tapos dida naman ha Can-avid, pati ha Dolores, ha Jipapad, asya ngani nga diri naagian, ano. Tas Sulat, Maslog, Taft, ngan San Policarpo an binaha naman. Anay, anay, aton may-ada landslide naman. Taft, naagian na ini samtang may-ada parte iton Jipapad, Las Navas, Rawis Road. Dida dapit iton Jipapad, diri naaagian dara hiton road slip. So, an landslide, Oras, Borongan ngan Taft, pero naagian na ini. Tapos may-ada parte hiton Jipapad, Las Navas, Rawis. Mga initial nga report pa la ini, ano? So, ganon kagidam-i ha adton naapektuhan. 118,000 plus nga mga Estehanon. Dara kasi an hiluag nga babaha. Ngadto naman kita ha Cebu, nasiring nga haros 1.9 million na nga mga deboto adton nahipatik nga naapi hadton kanan yana prosesyon. Iton nga baraktas la talaga ini dida hiton kalsada. So, asya ini adton pagtantya iton Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ano, kay kun ha baga nalagpasan ini nga adton 1.4 million han last year. So, ha pagkayana mamadamo pa adton mga napartisipar, ano, hini nga aktibidad hiton Sinulog didto naman ha Cebu. So, yana adto nakagprosesyon ha, as in it nga larakatay la iton hira, ano, tapos may-ada mga dara nga mga image hiton Santo Niño, naabot hin 1.9 million nga mga deboto. Ganon hiya kagidam-i. So, nalagpasan kuno adton kanan last year nga 1.4. Pati na adton fluvial procession nga inabot naman hin sobra 400 nga mga sasakyan ha dagat adton na nagpartisipar hiton nga fluvial procession. Pinakagidam-i naman ha kasaysayan. Okay, Jennifer Gulmatico is joining. Hi, Ate Daisy, happy ballroom. And viva Pete Senior. Sige, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 29 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. Ngadi naman kita, nangangalimtan naton. May-ada man kita mga nagbo-birthday yana nga adlaw. Aadi na aton amon regalo hiton Ballroom ng Bayan and more. Okay. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Alright, Kian, happy birthday. Imo kaadlawan. And Faye, happy birthday. Ikaw magmalipayon, tagan ka unta. Yunila, happy birthday. Buhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Shosa, happy birthday. Kahimtang, pamula ginhahatag. Basta, tanan nga nagsasalinurog hiton ira kaadlawan yana, malipayan nga kumpleanyo. Pagkuman ang Tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more. Yun, permanente, ano, sana damo pa nga birthday ito nag-celebrate. May-ada ka maupay, sana may-ada ka maupay nga panlawas and prosperity, ano? Para naman maging komportable naman nga kinabuhi. Alright. Okay, iton kanan Esamelco naman, hala, kilawan ta naman yung Esamelco. Esamelco Borac. So, didto ini dapit ha Oras. Barangay Borac, Oras. Di ba may-ada nira didto naman, di met masisiring ngada nga substation, ano? Han ngada, han alas 12:29, yana nga kadap na-energize na aton backbone line, tikang ha Balocawi ngadto ha Oras, ngadto ha San Policarpo. Ibig sabihin, yung RTG pa, waray? Okay. Pero siguro, ngada yana nga mga oras, ano daw la yung update, ano? So, basta kanina han udto, na-energize kay nawaraan nira kuryente. Ha Oras, ngadto naman ha San Policarpo, ngadto ha RTG, ngadto ha Jipapad. So, nasiring adton na Esamelco, padayon iton ira clearing operation, line inspection, line repair, ha mga nasunod nga bungto, mga barangay ngan sitio. Ha Sitio Patong, Barangay 3 and 5, ha San Policarpo, ngadto na ha Arteche, ngan gawas nga mga barangay o outside poblasyon. Pati gihapon, padayon it clearing operation, line inspection, didto ha Jipapad, upod naton mga barangay hini. Inspection gihapon hiton mga panalugon nga barangay ha Oras. Pati na ngadto naman ha Saorong, ha Hapay, Bagacay, Mabuhay, Binalayan, Bato, Oras, Sitio Kalawit ngan hin Malingan. No? So, una ani nga ire-restore, ibabalik iton kuryente dida hiton mga backbone line, adi iton nga mga linya hiton highway. Tapos isusunod iton mga lateral lines, single phase lines, mga linya iton nga tipasulod na ngadto hiton mga barangay, ngadto hiton mga sitio. Tas ikatulo, iton service drop o individual connections ngadto na hiton mga balay. No? Akay kay maigo gad man na. Kay nakuanan man daman talaga na may-ada natumba nga poste, hinirig nga poste, may-ada daman na linya han kuryente nga natumbahan hin kahoy, nahingada han kalsada. So, naunat iton hiya nga mga kable. Ano, asya nga, may-ada daman talaga danyos, ano, tikang naman han, particularly dida ha Barangay Borac, Oras. Ano, ha Borac, Oras, adton may-ada kahoy nga nahingada talaga natumba hadton linya, hadton kuryente, no? Pati ha Sabang, Oras, oo, may-ada kahoy nga nahingada talaga hinirig, natumba ngada hadton kable. Cable, linya han Esamelco. So, padayon iton clearing, ano? Pag-update ini hiton na Esamelco, hiton ira naman mga member consumer owners. Pati didto ha Alugan. Ha Alugan, San Policarpo. Nanhirig, ano, ngada hadton linya hadton kuryente. So, kinahanglan iton, kay naaabot ngani iton linya hiton kuryente, permanente iton ma-trip off. So, asya nga padayon iton ira clearing hiton mga taga Esamelco. So, an aton na la bantayan, no, kay nasiring man ngadto San Policarpo Poblacion, na-energize aton backbone line. So, unahon da man iton, for example, San Policarpo ngadto ha Arteche, ngadto da man ha Jipapad, mga backbone line. Para makasulod da man anay iton kuryente, ano? So, usa da man ini hira iton mga pinaka-busy, ano? Iton mga taga-Esmelco kahuhuman hiton bagyo. Pagminato da man ha oras hiton bagyo. Sige, 35 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ngadi kita may-ada aminudo nga balanghiga, balanghiga aminudo. Han tuig 1901, bulan Uy, historical, ha? Nobyembre 28, an petsa nga gintalwasa ini nga aton bungto, an pagmaltrato nga ginbuhat han mga Amer- Rowena Masagca, thank you for joining. Higa bungto nga sakop han Samar, nga dapit ha may Sinirangan, tungod han pagkaurusa han ngatanan nga sibilyan, an kada tagsa nagkamay-ada kamurayawan. Tungod han pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraog-raogon, lupig-lupigon an mga Balangiganon, bisan kon mga armado an mga Amerikano, naperdi ta hira hin arnis, sundang ug bulo. Tungod han pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraog-raogon, lupig-lupigon an mga Balangiganon, bisan kon mga armado an mga Amerikano, naperdi ta hira hin arnis, sundang ug bulo. Damo nga mga mulupyo an nagkaurusa, tikang ha Quinapondan, Giporlos, Lawaan ug Balangiga. Dida han magpagtinguna, tulo nga mga lingganay ta, agod magmahimyang pati kinabuhi ginpusta. Tungod han pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraog-raogon, lupig-lupigon an mga Balangiganon, bisan kon mga armado an mga Amerikano, naperdi ta hira hin arnis, sundang ug bulo. Tungod han pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraog-raogon, lupig-lupigon an mga Balangiganon, bisan kon mga armado an mga Amerikano, naperdi ta hira hin arnis, sundang ug bulo. Tungod han pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraog-raogon, lupig-lupigon an mga Balangiganon. And thank you for joining, Net Maria Nining. Good afternoon. Aljun Bahasan, good afternoon. Arlene Arlene, and also Mary Tanawan, maupay nga afternoon. Valeriano Abanador, nga di pagraog-raogon, lupig-lupigon an mga Balangiganon, bisan kon mga armado an mga Amerikano, naperdi ta hira hin arnis, sundang ug bulo. Sanglit idasig ta, iparayaw ta, nga an aton bungto lugar nga diri la kay basta-basta. Maanyag nga munisipyo, simbahan ug monumento, nga hinumduman kan Kapitan Valeriano. Ngan diri la kay ha istorya, may makakadtuan ka pa. Ha ginmayuhan hagdan nga busay, o matinaw nga salog. Busay ha bayag hangan bangon, matugnaw makusog nga tubig. Ha dagat karasa kariguan, ha bakod damo an pinurutan. Tagay han bahal nga tuba, pag-isulusugi nga isda. Ha pagkaon di gud problema, tungod kay mga parag-uma. Biskon mga prutas utanon, abunda hin mga duma. Bisan diin ka kumadto, madadaw pa han pagpasimuna ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraog-daogon, lupig-lupigon an mga Malaniganon, bisan kon mga armado an mga Amerikano, napirdi ta hira hin arnis, sundang ug bulo. And thank you for joining, Victor Bajado Jr. Pangumusta liwat ngada kanda Mr. and Mrs. Memoracion ha Pagbabangnan, maupay nga kulop. Tatay Ingo ha Sulat, maupay nga afternoon. I hope waray ka dida kabaha. Sanglit idasig ta, iparayaw ta, nga an bungto han Balangiga diri la kay basta-basta. Kon naadto ha Amerika, pag-antik nga lingganay ta, angay iuli na kay ini aton ug diri ira. Para an kauswagan ug kalipayan han kada tagsa, mabuhay ka, Balangiga. Iday may inaabat inin kasingkasing ko, ug mga tiunay ngan los. And si Lai Noroña Nalik, thank you for joining. Adi la anay kita hiton DOST PAGASA, kulawan ta, ano, pamatian ta kon hain iton nga Bagyo Ada. Magandang hapon. Narito na ang pinakahuli sa minomonitor nga nating si Bagyong Ada. Ito yung ating pinakahuling satellite image kung saan si Tropical Storm Ada kaninang alas 4 ng hapon huling namataan sa coastal waters ng Pandan, Catanduanes. Ito nga ay nagtataglay ng pinakamalakas na hangin na 85 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso na aabot sa 105 kilometers per hour. Kumikilos sa direksyong north-northwest sa bilis na 10 kilometers per hour. Kita nga rin natin na itong amihan o northeast monsoon, mostly sa northern Luzon area na nga lang nakakaapekto. Ito naman yung latest track ni Bagyong Ada, kung saan nakikita nga natin na sa duration ng day, posible pa rin itong tahakin yung direksyong northwest at pagdating bukas, posible na nga nitong tahakin slowly yung direksyong papuntang Hilaga o Hilagang Silangan. Nakikita nga rin natin, base sa ating forecast track, na posibleng magkaroon ng looping track etong si Bagyong Ada. And also, nakikita nga rin natin, habang binabaybay nitong si Tropical Storm Ada yung karagatan silangan ng Luzon, nananatili ito sa tropical storm category. Gayunpaman, hindi natin niru-rule out yung posibilidad na ito ay lumakas at abutin ang severe tropical storm category. Gayunpaman, pagdating ng January 20, which is Tuesday afternoon or evening, posible ngang humina na itong si Bagyong Ada at maging isang tropical depression na lamang. Dahil rin yan sa surge ng northeast monsoon. And also, isa pa pala ay nakita nga natin yung close contact nito at napakalapit nito sa probinsya ng Catanduanes. So kapag nagkaroon ng westward shift itong si Bagyong Ada, hindi nga natin tinatanggal yung posibilidad ng landfalling scenario. Kaya patuloy pa rin tayong mag-antabay sa mga ilalabas na update ng PAGASA. Ito naman yung mga areas na meron tayong tropical cyclone wind signal. Ang pinakamataas na signal natin ngayon ay signal number 2. Gayunpaman, kagaya nga ng sinabi natin, kapag itong si Bagyong Ada ay umabot man sa severe tropical storm category, posible rin tayo magtaas ng signal number 3 kung itong si Ada ay maging severe tropical storm ng malapit sa landmass ng ating bansa. Pero sa ngayon naman, pinakamataas ay signal number 2. Ito ay nakataas sa may eastern portion ng Camarines Norte, eastern at central portion ng Camarines Sur, sa may Albay, pati na rin sa may Catanduanes. Samantalang signal number 1 sa southeastern portion ng Isabela, sa may Aurora, sa may eastern portion ng Quezon, kabilang na ang Polillo Islands, sa lugar ng Marinduque, eastern portion ng Romblon, nalalabing bahagi ng Camarines Norte, nalalabing bahagi ng Camarines Sur, Sorsogon, sa may Masbate, pati na rin sa may Northern Samar, eastern, northern at central portion ng Samar, at northern at central portion ng Eastern Samar, pati na rin sa may Biliran. Ito naman yung mga lugar na wala mang nakataas na tropical cyclone wind signal, pero posible pa rin yung mga bugso ng malalakas na hangin ngayong araw sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte, Northern at Eastern, Mainland Cagayan, Isabela, Quirino, Quezon, Romblon, Oriental Mindoro, Aklan, Capiz, Northern Cebu, Eastern Visayas, pati na rin sa may Dinagat Islands. Bukas naman sa may Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Ilocos Norte, Abra, Aurora, Quezon, Marinduque, Romblon, Bicol Region, pati na rin sa may Northern Samar. At on Monday, sa may Batanes, Cagayan, Isabela, Ilocos Norte, Abra, Aurora, Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, pati na rin sa may Catanduanes. Meron din tayong nilalabas na weather advisory. Ito ay updated kanina alas 5 ng hapon, kung saan ngayong araw hanggang bukas ng hapon, posible yung 100 to 200 millimeters na mga pag-ulan sa may Camarines Sur at Catanduanes, 50 to 100 millimeters naman na mga pag-ulan. Yan ay sa lugar ng Quezon, Camarines Norte, Albay, Sorsogon, pati na rin sa Northern Samar. Kaya yung ating mga kababayan, lalo na yung mga inuulan ng mga nakaraang araw pa, ay pinag-iingat sa mga banta ng pagbaha o hindi kaya pagguho ng lupa. Meron din tayong nilalabas na gale warning. Ito, ngayong araw, updated ito kanina alas 5 ng hapon sa may northern coast ng Camarines Sur at sa northern at eastern coast ng Catanduanes. Meron ding gale warning sa may Polillo Islands at sa may area, ilang bahagi ng Camarines Norte. Kaya kung maaari ay huwag munang pumalaot sa mga lugar na iyan dahil magiging maalon hanggang sa napakaalon ng karagatan. Ito naman yung ating storm surge warning. So, meron tayong 1 to 2 meters na warning dito sa lugar ng Albay, Biliran, Camarines Norte, sa may Camarines Sur, sa may Catanduanes, sa may Eastern Samar, sa may Masbate, sa may Northern Samar, sa may Quezon, sa may Samar, pati na rin sa may Sorsogon. At yan nga muna ang pinakahuli kay Bagyong Ada. Mula sa Weather Forecasting Center ng PAGASA, Veronica C. Torres, nag-ulat. Alright, mga kasangkayan, so amo iton latest forecast iton PAGASA. Harayo na ha aton, ano, pero may-ada pa kita storm surge warning ngan hidapit ha aton 1 to 2 meters. So, kailangan, ano, hirot la anay duman kita. Alright. 12 minutos na la usa mag-alas 6. At Ramdan Ballroom ng Bayan and more. Hi Victor Bajado Jr. is watching from Chico Roses, Makati City. Nasing naman hi Silay Noroña Nalik, maupay nga kulop. Thank you, thank you for joining. Christina Hermano Sibrero, ate, good afternoon and happy ballroom. And happy birthday naman ta akon anak, hi Kent Hermano. Hi, Kent. Happy, happy birthday ngan kan iya Lola Luz. Tikang ha Santo Niño, Sulat. Hi, mga taga Sulat. Waray duman kamo dida, no, patawara. Ubos la kita apektado, ano, labi na an tikang dinhi ha Borongan. At uno-oran, sobra talaga hin kadamo. Maigo nga gidam-idaman adton mga nabaha, no? Maigo nga ganun na la daman kadamo adton mga apektado, sobra hin 100,000 nga mga Estehanon. Parang, ano, haros one-fourth hiton populasyon. Kay may-ada man kita mga 400,000 nga populasyon or around 500, no? So, haros one-fourth. Kadak-an dara hadton baha, ano? Sige, basta pirmamente la kita ingat. Nasing pa naman, ano, nga na-loop iton naman nga kuan, iton nga bagyo. So, yung probability bangin ngani kuno mag-landfall dito dapit ha Batanes. Batanes? Oh, no, Batanes, Catanduanes, I mean. Tapos naman, o pwede naman mahinganhi humirani ha aton. Pero as LPA na lang. Pero maaram naman kita pag LPA, uran la gihap it hiya. Ngan kay ano nga giuran la gihap hiya, kay ato man hiya iton kadagatan. Sige pa iton iya pagkusog, ano? Nakakabuwelo kasi hiya, no? Sige, basta kita, yun. Tagam na la, tapos naman aton mga naapektuhan, sige, kon nag-evacuate man, balik da daman, no? Tapos panuhay, adton mga nabaha, I know, di pa tapos iton paglinis yana. Maupay na la ngani kay Sabado nga adlaw, ngada buwas naman, may-ada pa time, ano? Pero damo adton mga nagkaruruba nga mga gamit for sure nga mga naabot han baha, di ba? Ta kay kun didi hiton aton balay, di ngani iton aton mga building, mga government buildings man iton hiya. Pag naabot hin baha iton ngani nga mga outlets, maapektuhan naman talaga, ano? Di nga ho kita maaram paano iton it pagtratar, ano, hiton taga-Esamelco, kaulang la pamad-on. Tapos pwede na naman gamiton or kaulangan liwanan na yung kable. Basta it sigurado la diri iton hiya pwede gamiton samtang mahulos, ano? Di pwede padaluyan hiton kuryente. Tas haros na kita maghinangpos na naman hiton aton program. Alright. Arog na ak niyan, mga anak, ako pinabayaan. Bisan sa kadam-an, ginpapakaaluhan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Karga ka ni tatay, karga ka ni nanay sa maghapon. Kun an hamot ko, ang sukna ayaw man ak igkaalo. Ayaw ak pagtaw-i, lalo damo ang tawo. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Ihi ka kan tatay, ihi ka kan nanay sa maghapon. Gin-ilog na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo an pinabay-an. An hadlat san tiyan, daranain san kabutmanan. Di man la timplahan, tiyan mapasuan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Timpla si im tatay, timpla si im nanay, mag-aga, maghapon. Kun ako magbagaw, ulit-ulit anak ko nakurahaw. Ginkukumpara, plaka wakay-wakay. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Kulit mo kan tatay, kulit mo kan nanay, nga an lubo pagbalyoon. Gin-ilog na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo an pinabay-an. Bisita sa balay nga mga kasangkayan, ginpapatago-an, di ko dumatubang. Kunta Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pansabado nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, akon naging kapartner sa kupintulo ka oras, Engineer Alquin Baldonido. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usama, maupay nga gab-i, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, 4 minutos na laog sa mag-alas 6. Para hiton aton mga balita, sobra 18,000 ka tawo apektado han Tropical Storm Ada dinhi ha Eastern Samar. Naabot hin 118,700 o 378 ka tawo o 34,881 nga pamilya ha Guiuan, Borongan, Oras, Lawaan, Llorente, Sulat, Can-avid, Maslog, Jipapad, Taft, San Policarpo ngan Dolores an nahi-report nga apektado hiton Tropical Storm Ada. Base ini haton Situational Report Number 4 hiton Eastern Samar Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga iginpagawas han alas 11:30 kanina han aga. May-ada 2,846 ka tawo o 822 nga mga pamilya tikang ha Guiuan, Can-avid, Borongan, Jipapad, Maslog, Sulat, Oras, Taft, Dolores ngan San Policarpo an nag-evacuate. 95 naman nga mga barangay ha Oras, Can-avid, Dolores, Jipapad, Sulat, Maslog, Taft, Borongan ngan San Policarpo an binaha. Ngan yana nga adlaw, kadak-an na amo in hinuphop adton tubig baha. May-ada naman nahipatik nga landslide ha Oras, dinhi ha syudad han Borongan, ngan ha Taft, pero naagian na ini, samtang may-ada naman parte hiton Jipapad, Las Navas, Rawis Road, dida hiton approach hiton Jipapad, amo in diri naagian dara hiton road slip. Ini nga impormasyon hiton PDRRMO, amo in initial nga report pa la. Padayon naman hiton pagbantay hiton PDRRMO hiton panahon. Nga nagapahimatngon ngan advisories ngan nakikipagsumpayan ha mga local government unit kon ano na adton mga nahitatabo dida ha mga lokalidad. Samtang ha lain naman nga balita, Police Regional Office 8 aktibo nga binaton haton epekto han Tropical Storm Ada dinhi ha Eastern Visayas. Ha mga naglabay nga mga adlaw, adton Tropical Storm Ada in nagdara hin mga pagbaha ha iba-iba nga parte hiton Eastern Visayas. Ha pamumuno naman ni Police Brigadier General Jason Capoy, Regional Director, ginsiguro han Police Regional Office 8 adton kaligtasan han publiko nga nalimitahan adton posible nga danyos dara hadton mga pag-apaw han tubig tikang han Enero 15 ngada yana nga adlaw. Nagdumara adton PRO 8 hin mahugot nga koordinasyon ha Bureau of Fire Protection, mga lokal nga gobyerno, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Offices, ngan iba pa nga ahensya hiton gobyerno. Pinaagi hini nahidumara adton iba-iba nga operasyon, sugad hin mga evacuation, water level monitoring, pagbandilyo, pagbantay ha mga landslide prone area, clearing operations, ngan iba pa nga may-ada sumpay nga aktibidad para masiguro adton kaligtasan han publiko. Ha luyo naman, samtang ha lain naman nga balita. Ha lain nga balita, ha balita nasyonal, super flu, diri kawsa hiton pagdamo hiton kaso hiton malala o grabe nga pulmonya, sumala han Department of Health. Ginklaro yana hiton Department of Health nga waray angay kabaraka hiton publiko kasumpay haton nahipapatik nga kaso han tinatawag nga super flu ha nasod. Dara diri ini ginkokonsiderar nga kawsa hiton paglala o pagtikagrabe haton mga kaso hiton pulmonya. Sigon hiton DOH, aton super flu amo in ordinaryo la hiya nga trangkaso nga agsob gumawas kada mataghom o nagbabag-o iton panahon. Mas madagmit la ini magsarang, pero parehas iton simptomas hiton mga ordinaryo nga trangkaso. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino.